Enka y'omong'ina Anna Onyancha, oyio obere kagoetera amakong'u ane mono ase ensemo y'oborwaire, naboigo eki kiairire gotumeka enibo yabo bonsi goikera bono iga ataranyora obogwenia. Ase oroboti rw'obe newiki eye iga nigo tokomorekera omong'ina oyio Anna, oyochagete korwara amaiga y'ogosiria abana baye naboigo omogaka oye Goikera bono iga ataranyora obogwenia. Chingaki echio boigo abwo babete bagotigara ase enka eyio erio komosiira, nigo babeire bakonyora emebasokano y'epaara na kobuneka bonsi amagoro ase goikera bono iga batari kwenyara. Korende omwanchi omorigereria nigo enka eyio yaganirie ogosiirwa ase onde bwensi obwate omoyo bw'okorua koenekia ng'a nkobasiira. Omwanchi omoria ngogotigera noroboti orwo Nabete ngokwariganeria bene erieta riane Frida Kerubo twara oborigereria bore obuya. Obotaka oboere, amakweri, oborwaire, enchara, amo nemebasokano y'epaara, bionsi ase enka eyemo. Riane nkorokwa Anna Onyancha, naende omogaka one iga akwete. Agantiga iga na akamwana akaiga. Intwe tweka tomanyete buna tomanyete iga. Egento kambora nkobeka mono ntikoira amaiso igoro ntikorera. Narenge para iga narinete epigipigi, ekamwaneria inse, ekabuneka okogoro. Oyo iga omwana oyo noyo omomura ominto orarete, inche natigarete rende nainche ngaya narenge plant operator, ekeregita gekang'ita nkaumia. Igo rende nainche nekerema still, bono torwarete omochie ogo. Nigo tokoumerana nomong'ina Anna Kemunto, oyio orwarire ase egeka, naboigo gosinywa gotara, oyio obeire kagosirwa neamate yaye. Buna akoerera, nigo abeirwe kagosiirwa nomochokoro oye, aase atari kwenyara nonya ngokora kende. Nkamenya nyagitari tata nkamenya nyagitari, nkairwa nyagitari chenera, nkamenya ororo, nkamenya ororo, nkarora nabwo nkarentuka. Naende ngacha nkairwa, naro yaani ng'irwa ng'irana ngachinka naro nka nkaramenya. Nkaramenye ororo ngopima buna nkorabekwe ebinto bikare komoikeria ime, ngopimwa yaani naende yaani ngotebiwa genda ko naende bono ngocha rende, bono naende nyomba iga iga rioka, onye omwana oyo tari ang'e, nabo yaani ngochandeka yaani iga iga nkoebekera yaani na echende. Bono yaani inwe ng'a bono nchieke. Gosanga nigo eamate yaye yaerera ase omochando ochakerete. Kobwatikana nogosira kw'omomura oye, nigo omong'ina Anna atwarete ogoichorana kw'ebirengererio, na abwo nomochando bw'okorwara kwaye gwachakerete. Ekero nachete, ekero nanywometwe gocha igaa nanyorete ng'a mbuya are, ngotara arenge. Bono omomura nare naikerete oye maete okamokonyire, omomura oywo agacha agasira. Nere maete orenge komokonya chingaki nachete nonye na eyanga mbuya are kobeka omomura oywo ngokora arenge egasi omokonya, barenge abamura babere amo na oyo iga. Bono ekero omomura oywo asira, omong'ina oyo akang'ea akaba buna abasoka, akang'ea koreta omochando ng'a orwarire. Juu ekere ngocha ngotara arenge buya, akaba akarwara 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 akairwa nyagitari, naire tochienera nonye inche nonye narenge oyomo obo ekero tokogenda nyagitari, akarwariwa agapimwa nagetwe ebisire iga abwo lakini machibu tachieti gocha buya aro togatebiwa tochi togende toiyie amachibu, machibu aywo tachieti gocha. Bono ekero acha akang'ea koringa akaigwa akaringa akaigwa tari kogororokia mogongo, tari goetania korwa aria borere ase are gocha ero goika asapotiwu. Nonya ne chionwa akobeka asare. Ase ensemo ende nigo babeire bakonyora ogosiirwa korwa ase amate erio konyora nonya nendagera. Ase korende nigo omochokoro oyio abeire kagokora ekonda erio konyora endagera. Aretire omonto, omonto agasira, bono akamwana ako gakorire emiaka atinde, abatamenyete komogaka na kong'ua amache. Bono ngochia goaka esabu, omwana one omoke ntigeire igaa, naki ngokora lakini yaya tiga ng'ike abaamate ang'e, gose mbankonye kende. Onde andorere amabera, akonya kende, omong'ina onde abeka kende monwe rende. Na inche rende, nabo mbutete isiko iga igo, nanya korambora amagoro ane na nabera paro buna monto onde bwensi ochandegete. Omong'ina Ana nigo aiborete abana bane, abwo basirete naboigo omogaka oye, ekio kiaireire ere gosiria ogosemeria, na boigo gochaka koiranana. Ase bono yaani natigetigwe nabo nde iga, bono nsinyire ng'a naki ngokora, ndore ng'a yaani batarenge yaani nyare ndi nakwete bwango tindi gochandeka iga. Bono ndoche nabo nchandegete na na omwana akure, bono egento getobori toko tokoria, naende nde iga buna yaani nsinyire ng'a ng'aki ngokora. Ebimwana nabwate yaani na nanyorete, bigaite bigaitwa bikaera pi, bagakwa bakaera. Aba nabwate mbaa bane, abande oroche bachiire, na oyo bono otigarete bweka. Korende nigo eamate yateemire komorwaria, ase batumekire enibo enyinge komogwenia, korende tarabwena. Nigo baonirie endemero yabo, naboigo emete, ase goika bono iga batigaire bosa. Batebetigwe, bakoigwa buna naende ochakire komoatia tomoire, ake naende bagenda bamocheki bamorigererie, ebalance rende nere omanyete noroche buna, egocha yaka ekona. Gose bono naende ng'ai nkorusia, emete nabwate naonete yonsi ngakora, naende ng'ai nkorusia oyonde, amabati naende nkoonia, nkara nkarora yaya tiga ndaganye ake. Koreng'ana neamate nigo babeire bakomosiira ase korende bataraba bagwetenenera. Bono rwarire amatuko aro, Yeso omogaka oye agakwete mbuya arenge, agacha agaika engaki, agaansa korwara naende kengana abamate bakomoira nyagetari, tari momura oyo oye oramoire, gose oyo ndoche na abamate mono bagotokonya. Bono buna oyo ogorete moino aa, na oyo omoino igaa, nabo bakoramoira nyagetari, momura omwabo oyo tabwati kende, arache komoira nere na ekeremo oroche. Oborimo bore noboke, na nabwo bong'ani nigo turende gochia roche abwo. Chingaki echio boigo nigo eamate ya ang'e, oyobwate okobua gokobakonya, nigo nere abete gakonyora omobasokano bw'epaara na kobuneka okogoro, ekio keirerete nere koba ekerema. Oyo iga omwana oyo noyo omomura ominto orarete, inche natigarete rende nainche enga narenge plant operator, ekeregita gekang'ita nkaumia. Igo rende nainche nekerema still, bono torwarete omochie oyo iga. Omwana oyo nere agachia gotema koreta omosubati onde amokonye, nere tachia komokonya kende, bono at least obokong'u nabo bore igaa, botai totai konyara goe gochia emutu intwe toike abanyene, isipokuwa tonyore omonto orato assist. Ase igo rende bono Nyasaye togwenda gosaba ng'a naki rende otagotoraria amabera atokonye. Omong'ina Ana nigo aganirie ogosiirwa erio kogenderera nobogima bwaye. Nang'e ebesa tingana koria tata yaani nanye kogorerwa ekwende, nanye kogorerwa nyane egento ntagete nabeka monwe. Eng'ana eyio nigo yairwe okoboko neamate yaye, ase baborie nonya nabarai korwa ase orogongo rwa Gusii komotaarera, na koenekia buna ngokonyeka are aase baboririe onde bwensi obwate omoyo komotaarera gose gotoma egetoro kiaye. Inche emechando nabwate nonya na endagera na eshida, bono oroche ochome obosire ero na onde amoe na onde amoe bono omanyete mpaka ndire aria togoika tweba ng'aki taiyo, nonya enchara nabo erabaise komoita. Achandekire amatuko amange, ane iga amenyete goetera chichirani, goetera narenge omong'ina orenge kwerigeria, mogondo oye norenge aa goetera oborwaire bokaonigwa bokaera, bono omogondo otigarete mbari koigota. Inche nare gosaba ng'a gaki, ase eriso ri'amaabera gose ase omoyo bw'ogwancha, oyorigereirie omong'ina oria arore buna are, gaki amokonye, amoe nonya na akandagera asukerie amatuko make amanye korwera ase ense eye. Nonye na ekerogo gaki oyo oratware okwenyara amogorere, orwera nyomba onde erio oika isiko omogaso omoaka. Nonye na omong'ina Donya onye kaigwete nere ng'ina banto, gaki tamotiga, amo na Kiba, iga iga ninka. Onye gotoigwete, gaki oiche okonye omong'ina aye na omorigererie ewheelchair. Gose omoiranie naende nyagitari arigererigwe omogongo oye ase eng'encho noro obwate obokong'u. Frida Kerubo, Ndizi TV.